Hola, bienvenidas a mi canal. Miren, ay, perdón porque I'm a little sicky. We were all sicky, by the way. Todos, mi niño, my man, and me, were a little sicky. Pero déjenme enseñarles, miren. Oh my god, look it out. Miren afuera. It's Winter Wonderland afuera. Hoy tenemos una tormenta. Miren cómo se ve. Hoy tenía que hacer unos mandados, ir a comprar unas cositas que me faltan, pero I guess not. I'm not gonna go out like this. It's horrible. Está bien feo para manejar y luego no limpian las calles ya hasta cuando termina de nevar y todavía está nevando. No se puede ver aquí en cámara, pero it's still snowing outside. Miren qué bonito se ve. All the snow on the trees. A mí me gusta cuando los árboles así, como que cachan la nieve. And they look really nice. But yeah, anyways, bienvenidas a otro vlog. Ay. Hoy es enero 12, I think. Yeah, enero 12. Oh. He's awake, hold on. Okay, we're back. Mira, ya se quedó otra vez dormido. So that's gone. But anyways, miren, I'm gonna start doing some things like cleaning up. Voy a lavar estos hoy. Los colchoncitos de las sillas. Porque están mugrosos. And then I gotta fold clothes también porque tengo ropa de ayer. Y yeah, we'll see where the day takes me. But yeah, it's beautiful outside. Beautiful. Ok, ya puse todo lo que es de la cocina a lavar, so I was washing right now. If you hear that sound, that's the washing machine, by the way. But now I'm gonna take my vitamins. I'm taking these right now, and this one. So that's what I'm gonna do. Take my vitamins. Girls, it's the next day. Miren, todavía estaba nevando early in the morning, pero ahorita ya no. Even the sun came out, let me show you. Sí cayó bastante nieve. Bastante. But look how it looks after. Con el sol salido. Se ve bonito, ¿verdad? Okay, pero anyways, I got semi ready. I wash my face, I comb my hair. I'm just wearing sweats at the moment. These are from Pink, as you guys can see. Estas que son de Amazon. Look, my socks, tie-dye. Y también son de la Pink. And then este suéter lo agarré de la Buju. But yeah, this is my comfy outfit for the morning. Porque hoy sí tengo que hacer errands, like get my eyebrows done. I need to get some groceries y makeup. I need makeup. But right now, I'm gonna go get breakfast. Ahorita aquí al McDonald's. Let me just turn on the car para que se caliente porque ahorita está 22 degrees. Y mañana va a estar negativo 1. And I gotta go to work tomorrow.
Y that sucks, pero you know, life is life. Hola chicas, miren, ya voy. I'm gonna go to the store to get some groceries, but it's really cold. But look how pretty se ve. Se ve bien bonito. Miren. Pero OMG. Y como les mencioné hace rato, es supposed to get colder later. Y se va a frizar todo chingado. Aquí no hay helado. Aquí me voy a caer. Jesus Christ. Oh my god. Oh my goodness. Oh. Aquí dejé mis guantes. Hold on. Let me turn the car on. Okay, ya. Está haciendo frío, chingado. Está a 21. Pero con el aire se siente a negativo. I don't know qué negativo, pero se siente bien frío con el aire. Todos limpiando sus parkings spaces. But yeah, girls, oh my god. Ni quería salir de la casa, pero I need some food. I need groceries because I go to work tomorrow. Y casi no tengo nada en el refri. And I gotta make my lunch for tomorrow. So eso es lo que vamos a hacer. And it's 2:33 p.m. Oh well. Sometimes we gotta go, no matter the weather or the circumstances, you know. By the way, I'm sucking on this cherry flavor haul for my throat because I'm a little sick. But yeah, okay, let's go. So hey girls, I came to not la Walmart, vine primero a la Target because I need to get some stuff. So we're here. A ver, let me get this down. I don't think I need my gloves, so I'm just gonna leave them. Para eso sí, let me put my hood and cover my chest because I don't want to be sick. Okay girls, this is what I have so far. I just came for some makeup and dry shampoo, and I got this one because it says 3-in-1 dry texture spray. So now I'm just looking around here at Target. Oh my god, you girls, it's really cold now. Son las 4:07 y miren, it's 14 degrees outside. You guys see? Pero lo malo que hace wind, y con el wind se siente más. Y ahorita está cayendo copitos de nieve. I don't know if you guys can see in camera. Pero oh my goodness, I'm feeling it now. It's starting to feel super cold. Y como les digo, mañana va a estar a -1 or -2, so it's gonna be cold. Okay, so miren, ya salí de la Walmart y aproveché y me hice mis eyebrows, so you guys can see, porque ya estaban bien hairy and bushy, so I had to get them done. A ver. Okay, ya. Okay. So now I'm gonna go home. I don't know if I'm gonna cook right now because I'm not feeling it. No quiero cocinar ahorita, so y además I be craving noodles, so I might order noodles. Or let's see, I'm gonna call my husband a ver qué quiere, que se le antoja. But yeah, it's so fucking cold. You guys are lucky si viven en un estado que está caliente. Porque, oh my god, winter is tough.
and it gets really freaking cold in bed. So appreciate donde viven, porque no manchen, está bien frío. Okay, I just called my man y nos decidimos que we're gonna do a takeout. We're gonna do takeout para comer ahorita. Y I'm gonna order from this place que es Tao y Thai spicy noodles, porque como les dije, tengo ganas de noodles porque last weekend salimos, ¿verdad? Salimos not every weekend, pero there's a few times que sí salimos, ¿verdad? Y nos juntamos con su familia de él. So, era su hermana, era mi cuñada, su esposo, and then sus primos. And then me and him and our baby. Y íbamos a ir a comer a un Mongolian place, right? De noodles. But at the end, we didn't end up going there porque era sábado y ya eran como las 5, 6. Y el place got packed. It got too crowded y ya no había espacio para grupos grandes. Así que we went to eat pizza. So, desde allí, I be craving noodles. And I'm gonna get noodles today. Okay, so I'm gonna order that. A ver, let me call. Hold on. Okay. Okay, and that's it. Okay. Just two pad thais, one level 2, one level 1, dumplings, large order, and then quesadilla with chicken, and then order a spring rolls. Yes. Okay, should be 5016. Should be ready in about 20 minutes, okay? Okay, sounds good. Thank you. All right. Bye-bye. See you. Okay, about 20 minutes. It's okay porque ando acá en la Walmart. Ando en un pueblito, pues en otro town than where I live. We're maybe 15 minutes from where I live. Así que it's perfect. Perfecto. Perfect. Perfect. Okay, let's go. Ok, girls, miren, ya llegué a la casa. Y les voy a enseñar todo lo que compré. Es un grocery haul. It's time for a grocery haul. So let me show you. I'm going to start with the rojos, que mi niño las vio y las me las pidió. So, I bought chips. Also, I have this café. También compré latas de frijoles porque a veces hay emergencias, ¿verdad? Y no me da tiempo de cocer frijoles. So, compré frijoles. Y luego compré también spinach mix. A mí me gusta esto más, ponerle en los sándwiches que la lechuga. Siento que le da más sabor al sándwich. Así que compré ese. Compré 2 zucchinis porque voy a hacer caldo de albóndigas de pollo. So, compré todos los vegetales que va con eso. Por eso compré zucchinis, bananas, también compré Ritz, de estos paquetitos, porque a mi niño le encanta comer estos de snacks. Así que se los compré a mi bebé. Compré mis fideos, conchitas, fideos y letras. También agarré cabezas de brócoli, estas potatoes, y por último agarré Black Forest ham. Este es el que no. ¿You okay, bebé? You're okay? Are you okay? ¿Sí?
Ok, ya. Este es el que nos gusta comer a nosotros. El Black Forest en los sándwiches. So I got this. I also got chuck roast porque vi una receta en Instagram and I want to try it. Así que we're trying it this week. Y agarré mi ground chicken. Y agarré mi ground chicken para mi caldito de albóndigas que a lo mejor hago mañana. No sé cuándo, pero I'm gonna do it this week. Y es todo. Es todo. Ok, miren, esto es todo. Esto es la comida que ordené del restaurante que les enseñé. So we got una orden de dumplings, pork dumplings, y trae 8. Y también se me antojaron estos spring rolls. So me ordené unos. Y acá está el pad thai. Y lo puedes hacer spicy as you want. Yo nomás pedí el level 1 porque ahorita I'm not feeling eating spicy. Así que yo lo pedí en el level 1. Me and my man agarramos lo mismo. Este es el de él, pero he got a level 2 of spiciness. Y los dos tienen chicken. And then acá tengo rice. En el menú decía... Ay no, bebé. En el menú decía chicken, kids noodles. Y me dieron arroz. Así que I guess that's what it is for kids, arroz. So yeah, we're gonna eat. Yeah, we're gonna eat. Ok, you guys, miren, ya aquí voy a dejar el vlog porque ya son las 8:42. Right there. 8:42. And as you guys can see, también I straightened my hair. I know que les dije la otra vez. No, this morning les dije que I was gonna straighten my hair or curl it. Pero no lo hice because it was just a lazy day. Con toda esta nieve que cayó and it's really cold. No me dieron ganas de arreglarme. Así que it was a no makeup day like always, obviously. It was just a cozy day for me, so I didn't do it. Pero ahorita ya en la noche I did straighten my hair porque mañana empiezo a trabajar y así que me gusta laciármelo o peinármelo. Pues laciármelo siempre para ya estar lista para toda la semana y así me lo dejo like 2 to 3 days. No me pongo dry shampoo para que no se me ponga aceitoso. Y ya. Pero sí, aquí ya voy a dejar el vlog. Muchas gracias por ver. Si les gustó el video, denle un thumbs up y un like. Suscríbanse y nos vemos en la próxima. Adiós.